I'a ba hili si limo ba nasi falukha ira yaŵa ba kuali. Ya'ahowu Fa'a, suhu. Hewisa kabarmö, bantu ndra'odo ndrewa. No susa si'ai wa'aurigu da. No ufalala-lala sa'ae, ufaigi lö samili ya'odo andre, ba ufaigi lahalö sa gefegu ba lö lafili ndra'o ila. No utöröi fefu sa'ae dusu. Ha? Sindruhu wö sa lau khögu maju, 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 maju. Ba ufaigi-faigi wö sa da'e lalimo ndra'o. Ha? Asal mola gefegu. I'a ba hili si limo ba nasi falukha ira ba kuali. No sala khöu Fa'a. Yo, no gö manö. Ba nasi ki'a ba hili zi limo. Tenang ndra'ugö, tenang, tenang. Lau be manö. Elemu situ, elemu soyo, elemu bali hörö. Oda lau. Alio. Au be bakha ba gutou gelemu bali hörö. Eh? Sudah. Gömö ara soi. Masuk kha ba gutou da'ö se. Onekhe ndra'ugö, lafili ndra'ugö masyarakat. Eh? Tenang ndra'ugö, tenang. Ai tou nasa böi yo sidro, alio. Ha? Elemu bali hörö. Masuk ba gutou. Tio boto ya wa högögu de, lele na sala dia wa bu högögu, ha? Omasi ndra'ugö möna kepala desa malö, ha? Omasi'ö möna malö. Hai bisa khöu da. Töngöni Fa'a. Na kala ndra'o ba möi ndra'o ba gade ubota ndrögö si mane ya'o. Mengerti ndrögö, eh? Harus möna ndra'o wa'i na kala ndra'o ba loi khöu. Eh? Uwori ge yaŵa bu högömö. Ah, biar ndra'o. Banua khönia da, me lö omasi ndra'ugö möna. Hania nasa zomasi labantu, ae ba da. Ae ba da, alukö, alukö, alukö. Ladi waktu gue. Alukö. Aduh, mana mo? Ha, ya'ugö sa waiho, hadia ndra'ugö? Hadia masalahmu gido? Omasi do möi perangkat desa, wö Fa'a, kepala dusu. Ha, öbantu ndra'o mena'ö na la tehe ndra'odo, ena'ö lafili ndra'odo masyarakat. Öila ma, ena'ö fefu masyarakat dusu ma dania lafili ndra'odo, ya'o nifili, mengerti ndra'ugö. Ya'ugö ba lö öbe'e, hewisa cara. Oh, da'ö masalahmö, lö apa-apa. Ha? So solusi ba da'a khöda. Suhu politik seribu jalan untuk menang. Ha, da'ö döinia. Böi khawatir, na omasi ndra'ugö möi kepala dusu asabal wa möna ndra'ugö. Hele sikolamö, hele utomö na ilö masalah. Ha? Ah, asabal na. Yang penting, go manö niŵa'ögu khömö. Go manö wö na hadia niŵa'ömö Fa'a. Yang penting möna ndra'o wöi kepala dusu, usahakö ua, eh? Ena'ö bantu ndra'odo wöi, benar-benar lafili ndra'odo dania ba ginötönia, he na ilö ua wa ba laŵaŵa khögu, ah. Oda Muslim, oda da, oda da. Oda da, oda kö, ha? Ah. Fefu möi bakha ba gutou, ha? Tenang, tenang ndra'ugö, tenang, oda da, böi faigi bakha hörögu, we bakha hörögu nai. Alio, tenang ndra'ugö. Masih möna malö, ha? Ha? Fefu wa cua-cua dania möi bakha ba gutou, tenang ndra'ugö. Afökhö ia da'ö, tapi ami dödöu dania ba gafuriatania. Ha? Mengerti ndra'ugö, omasi ndra'ugö möna. Aga fökhö khögu wö Fa'a. Ba no omasi ndra'ugö möna tenang. Böi faigi, masuk, masuk bakha ba gutou da'ö zui. Tenang. Böi osidro, tenang. No dua kali sa'ae, no dua kali. Hewisa khöu ha Fa'a, hana böbökö ya'o högögu, itugu bodo ndra'o dania. Lö u'ila dania u'atur dusugu na möi ndra'o kepala dusu. Ah, böbökö högögu. Esa waiho. Lö mengerti ndra'ugö da. Sedang umasukö ilmu bakha ba gutomö. Mengerti ndra'ugö ba? Ilmu moroi tou, ilmu moroi ya'o, moroi bangai, tesi moroi sa umasukö bakha ba gutomö. Ena'ö onekhe ndra'ugö ba pemimpin dusu. Tenga protes ndra'odo. Ha? Omasi'ö möna malö. Ena'ö mengerti ndra'ugö. Si sökhi khömö nilaugu. Si sökhi khömö nilaugu. Afökhö wö sa'ae da afökhö. Ya, ya, wö sa do omasi do möna ba hana harus ubökö ya'o högögu wa bodo ndra'o dania wö Fa'a. Tenga bodo ndra'ugö na ubökö högömö. No faleba yaŵa gutomö, guto sebua guto sinia. Jadi na ubökö aefa ia moroi ba nahania. Main ia. Mengerti ndra'ugö ba jalan gutomö sa'ae berputar, ia na mo ubökö berputar. Ha? Ena'ö sukhu wa tua-tua. Ena'ö fatua-tua so ba gutomö da'ö mencair ia, mencair. Ngerti dö? Böi emosi ndra'ugö wö sa waiho, böi emosi ndra'ugö khögu. Si sökhi khöu fefu nilau-laugu de, ya. Ena'ö dania tobali ndra'ugö pemimpin, tenga sembarangan pemimpin ndra'ugö sa'ae onekhe, benar-benar onekhe. Öila atur fefu dusumö. Dan luar biasa ndra'ugö. Terserah manö wöi, eh. Maju beliau.